بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد، Ӏабдуррахьман ибн аль-Джавзи, Дала къинхетам бойла цунах. Ибн аль-Джавзи бохуш цхьа Ӏелам стаг хилла, 6-гӀа бӀешерчохь ваьхна волуш ву иза, даккхий шен жайнаш долуш, тафсир Ӏилмангахь а, ваӀз Ӏилмангахь а, хьадис Ӏилмангахь а, Дала къинхетам бойла цунах. Цо шен Бустанул ВаӀизин ва Риядус СамиӀин жайнахь цхьа дийцар далийна, цхьа къамел далийна-кх Хьасан Бисри, радияллаху Ӏанху, Хьасан Бисричуьнгара. Аль-Хьасанул Бисри иза баккхий авлияашах хилла волуш, баккхий Ӏеламнахах хилла волуш. Делан элчан асхьабаш буй, Делан элчан асхьабаш, Дела реза хила царна. Цаьргара Ӏилма хьаэцна къонах ву-кх иза. ТабиӀинашах хилла ву иза. ТабиӀинашах уггар чӀогӀа Ӏилма дерг ву аллал, цхьаболчара уггар чӀогӀа Ӏилма дерг ву иза аьлла, хӀоккхул чӀогӀа хастийна къонах ву Аль-Хьасанул Бисри. Цуьнгара хьадалийна кху хӀара дийцар. روي أن الحسن البصري رحمه الله مر بقوم يضحكون аьлла. Цхьана дийнахьа и Хьасанул Бисри шен новкъахь цхьа некъе цо вуьйцуш вара боху араваьлла. Цхьа нах байра цунна боху цуьнан новкъахь. بقوم يضحكون, хевшина Ӏаш къамелаш деш буьйлуш бара уьш аьлла. ТӀаккха иза мархин баттахь нисделла хилла. Мархин баттахь гина-кх цунна и нах лаьтташ деш хӀума доцуш, просто къамелаш деш буьйлуш хан йойуш лаьтташ хилла уьш. Оцу хьолехь и нах гича, Аль-Хьасан аль-Бисри, ша Делах кхоьруш, Ӏелам стаг хиларе терра, хьехар дан хьаьжна царна. Цо элира боху цаьрга: إن الله تعالى قد جعل شهر رمضان مضمارا لخلقه يستبقون فيه بطاعته аьлла. ХӀай нах, элира боху цо цаьрга, оцу АллахӀ Дала хӀара мархин бутт белла-кх вайна массарна а. Дала хӀара мархин бутт бина-кх вайна массарна шена чохь бахьана долуш, декъала хила, Дела реза хиларехь, Далла муьтӀахь хиларехь сагӀа долу дуьхьа некъ бу хӀара вайна охьабиллина Дала, иштта Дала хьаделла совгӀат ду шуна хӀара аьлла. Иштта Дала хӀара некъ охьабиллина хилча, хӀара уммат мел лаьтта дӀабахана болу нах муха хилла хаьий шуна хӀокху мархин баттахь? فسبق أقوام ففازوا. Цхьаболу нах мало ца еш, ледарло ца йолуьйтуш, Дала хӀара шайн хьаделла долу совгӀат, хӀокху совгӀатана пусар деш, хам беш, хӀокху бетта чохь яккхий Ӏамалш йира шуна, уьш декъала хилар шуна. Уьш хьалхабовлар шуна боху цо, диканехь сабовлар уьш боху ду иза. وتخلف أقوام فخابوا. Амма бисина болу нах, кхин болу нах, уьш тӀаьхьа бисара шуна, цара кӀезиг Ӏамал йира шуна, уьш гӀопал хилар шуна. ХӀинца цхьа заманахь муха хуьлу, цхьаверг Делан цӀе йоккхуш, сулха хьовзош, сагӀина хӀума луш, гӀиллакхца, амалца цӀанлуш, маьждиг чу зиярт деш, массо а агӀор нисвала гӀерташ, Ӏадатехь шен дуьхьа долуш долу гӀалат ца далийта гӀерташ, и хуьлу. Цхьаверг къин хийца ца ло, я дуьхьа мотт цӀан ца ло цуьнан, я Делан цӀе яккхар алсам ца хуьлу цуьнан. ТӀаккха я марха даьстинчул тӀаьхьа кхин Дела хьехавар а дукха ца хуьлу цуьнгахь, сихха ризкъан тӀе веза гӀерташ. цхьа Дала шена цхьа наказание, Ӏазап долуш санна, иштта халкъ цо иза, иштта хила ца веза бусалба саг. Цундела гӀийла Ӏамалина Дала дуьхьал делла долу совгӀатан хам бан ца хиъна болу нах, уьш тӀаьхьа бисара шуна, فخابوا боху, уьш декъаза бовлара шуна боху. Иштта аьлла Хьасан Бисричо цаьрга. فالعجب, аьлла цо цаьрга цул тӀаьхьа, فالعجب, ма тамаш бу-кх, ма тамаш, ма цецвала болу бу-кх, للضاحك اللاعب في اليوم الذي فاز فيه المسارعون وخاب فيه الباطلون. Ма тамашийна болу бу-кх хӀара мархи бутт, хӀара санна долу деношкахь, хӀара денош ду-кх шуна уьш, шена чохь цхьаболу нах декъала хилла, цхьаболу нах Дала кӀелхьарбаьхна денош ду хӀорш, цхьаболу нах декъаза бевлла, хӀаллакьхилла денош ма ду хӀорш, мела ца боккхуш, иштта дуьхьал хам ца беш хӀара денош дӀаэхийтар, иштта баккхий беллаш хилла денош ду хӀорш, тӀаккха хӀокху деношкахь дӀа а гӀоьттина, вела а воьлуш лаьтташ волу сагах ма чӀогӀа цецвала веза, ма тамашийна болу бу иза, аьлла-кх Хьасан Бисричо. Иза хӀун боху ду аьлча, цӀаллиг цӀа вела ма ло, я адамехь хуьлуш долу сифаташ дуьхьал иштта дӀадаха боху дац, и делахь а хан эрна хӀуманна ма йиъ сахьтанаш дукхачу хьолехь а хан ма йиъ боху ду-кх иза цуьнан. أما والله, аьлла цо, амма цхьа бакъ ду шуна, Делах дуй ма бу ша аьлла. لو كشف الغطاء لاشتغل المحسن بإحسانه والمسيء بإساءته, аьлла. Амма цхьа бакъ ду шуна, валлахӀи, хӀокху бетта чохь, беза баттахь еш йолу Ӏамалан дика хуьлура иза, вон хуьлура иза. Я Дала, общем, ахь хьалаьцча, Дала хьуна ахь дика Ӏамал йича, хьуна бен болу бекхам хьуна бовзуш балахь, хьуна дӀагайтича, ахь вон Ӏамал йича, хьуна хуьлуш болу бекхам Дала хьуна дӀагойтуш хилча, дукха сиха лур ма вара хӀораниг, аьлла цо. Дика Ӏамал йинарг кхин а са вала гӀертар ма вара дика Ӏамалехь. Вон Ӏамал еш верг, вон Ӏамал йинарг дукха сиха тоба дан гӀерташ, астагӀфируллахӀ ала гӀерташ, дохковала гӀерташ, хийцавала гӀерташ къахьоьгуш хир ма вара, шен бекхам дӀагайтинехьара. Оккхал чӀогӀа боккха болу бу шуна. فالله الله عباد الله, аьлла цо. Дела дагавоуьйту ша шуна. Дела дагавоуьйту. Дела виц ма велаш. Дела боху боккха болу бу шуна, хӀай Делан лайш, аьлла цо. اجتهدوا, къахьегалаш, аьлла. أن تكونوا من السابقين. Ахь мархи баттахь дика Ӏамал йина, цӀена Ӏамал йина, декъала хиллачарах. Иштта декъала хиллачарах бу хӀорш аьлла маликашна дӀабаьззина нах буй, оцарах хила хьажалаш, оцарах хила гӀерташ къахьегалаш. ولا تكونوا من الخائبين في شهر شرفه الله رب العالمين. ХӀокху баттахь Дала базбина, Дала сий дина бутт бу шуна хӀара. ХӀокху безачу баттахь декъаза долчарах ма хилалаш, декъаза долчарах, Ӏехабеллачарах ца хила гӀерташ къахьегалаш, аьлла цо, Ал-Хьасанул Бисричо, рахьимахуллахӀ. فالله الله, аьлла цо, Дела дагалацалаш, Дела дагавоуьйталаш, Дела виц ма велаш, шу кхоьллинарг ву шуна, аьлла. اصرفوا ضيفكم رمضان بالكرامة. Шу хьаша ма ву шу, шу хьаша ву шуна хӀара мархи бутт. Вай хьаша ву иза, боху Хьасан Бисричо. Хьашин сий деш ца хуьлу, хьашин сий деш хуьлу шуна, хӀокху мархи беттан сий делаш, боху цо. واحرصوا فيه على طلب طريق الاستقامة. ХӀокху баттахь къаьсттина шайн ийман чӀагӀдан гӀерташ къахьоьгуш хилалаш, дика балха тӀекхиа гӀерташ некъаш лелалаш, боху цо. إلى أن يقضي بكم إلى دار الكرامة والخلد والمقامة. Къахьегалаш декъалвала гӀерташ, валар бохуш долу хӀума шайна тӀекхаччалц. وسرمد العز والكرامة, ялсамани чу сийлахь йолу хӀусамашка Дала шу чу диггалц къахьегалаш. وينجيكم من هول يوم الطامة. оцу кхана долчу къематдийнахьа хала хир долу де ду иза. Оцу халчу дийнахь Дала шу кӀелхьардохур долуш, шу Ӏалашдийр долуш, ялсаманица шуна бекхам бийр болуш, къахьегалаш, бахьанаш лелалаш аьлла, иштта хьехар дина-кх оцу Хьасан Бисричо оцу лаьтташ болу оцу нахе. Дала мархин баттахь, цул тӀаьхьа йолу хенахь, бетташкахь, шерашкахьа ша реза волу Ӏамал тӀехь чӀагӀдойла вай. Массо а вочу хӀумах, къиношах Дала гена дохийла вай. Барт цхьаъ беш, куралла, сонталла вай дегнашкара Дала дӀайоккхуш, оьздангалла, гӀиллакх вайн юкъахь даржадеш, чӀагӀдеш. والحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين.